Ok pessoal, mas no tutorial de Crioulo TV sobre informações mas que no terá início na Adobe After Effects CC 2014, ok? Só então para nós Adobe After Effects, ok? Na primeira barra ali de riba e no tá ali no tá cria new novo projeto, ok? E esta uma janela letra assim ou não, como de criar antes e não tá criando, ok, não cria, ok, não tá save primeiro. Save as. Save como, por exemplo, terá na localização, onde é que não quer salvar. Ok. So, listen, imagina que põe desktop, tá aqui um passo, terá o nome de minha pro, minha projeto aqui primeiro, pode colocar nome qualquer ali, ali de ali sempre nome de minha e projeto próprio. E se exame aquele passo que este é selecionado e se entra nome. Sempre se não olha assim, nome de vídeo, então save. Então recomendo isso, mas que aquele espaço ali no meio, então só põe aqui ali para ficar com espaço, que até fica mais melhor. Ok? Tá? Save. Pronto, se não é esse nome já muda ali se de arriba, ok? Logo disse não tem aquelas ferramentas que não te usa, então mostrando ela. Ali se não tem workspace, e também, por exemplo, logo que não abril, meu vez te van assim. Te van assim, ok? Sem modificação. Mas recomendo nós para nós fazer nossa própria modificação. Se você não fazer ali, entende crioulo, ok? Se você não fazer crioulo TV ali, nós podemos que nós estamos fazendo nós. Nós estamos no Windows, nós estamos a escolher que as ferramentas que nós quer para nós que nós utiliza mais fácil. Por exemplo, isso é tracker. Para que nós usamos fazer que e momento falou que motion, que track motion, ok? Nós estamos aquele, ok? Para nós fazer nosso workspace, mas nós quer, nós estamos ensinar e workspace, nós estamos ensinar new workspace. Por exemplo, nós estamos aqui, por exemplo, só por nome de TTR. Nós estamos nome, por exemplo, de vídeo aula, ok? Por exemplo, vídeo aula, então ok. Ele significa vídeo aula, mas eu tenho que também significa. Por exemplo, se naquele é tamanho de cima, em aquele, basta nele é certo. Ele fica assim mais tábua, morre, nunca guardar naquele, guardar naquele outro, ok? Se mais ou menos que tá funciona, tem que ler a usa para effects, ok? E tem que ler que usa para paint, ok? Que essa coisa mas mais não usa aquele que não faz as minhas, aquele que cria ele meu próprio, ok? Quando começa assim, já para não criar nova composição, ok? E se não tá põe nome de composição, por exemplo, se nome de assim, se manda tudo sua vídeo aula, letra maiúscula assim, vídeo aula, ok? Vídeo, kasi mostra nyo que tudo detalhe que escrever, vídeo aula, ok? Tá ok. So, licença, e cá mostrando que está guardando, o projeto está guardado, porque ele é projeto não, aquele de composição, aquele que vai dentro de After Effects. Ok, logo se baixo tem preset, no preset você tem toda a configuração de tamanho, qualidade de vídeo que não quer, você não tem licença, licença passa ele para cima abaixo, é que é de 1080p, que é Full HD, ok? Você não tem também aquele 4K por 2K, ok? So, me que essa fase, que é a resolução que está mostra ali, aqui no põe ali. Assim, está mostra pixels square, mas nunca está muda, não tem mais ali, que ele tem mais ali também, que nunca está muda. Você não tem frame, não tem segundo, não tem minuto e não tem hora. Ok? Por exemplo, por exemplo, azul, por exemplo, quase azul. Então, ok. So, de que eles dizem esta pequenote, é que esta pequenote não. Passa menos se não dá fixed para 100%, ok? De riba ali se não tem aquele li que não pode selecionar V, e também, por exemplo, se na H, não dá V, também para ali. Se não está parado, ele está mostrando entre parênteses que letra que não pode usar. Que não tem aquele mó ali, que não está pode arrastar no projeto. Por exemplo, se eu adicionar um texto, adiciona aquele T ali, texto, por nome, por exemplo, e TTR, que vai ser mais grande. Então, por exemplo, eu pôr gasta tudo parte aqui, por exemplo, são mais um assim. Se quer arrastar mais para ali para editar mais sabe, basta seleciona aquele, pega e fica na mente, seleciona aquele, depois ele editar modo que quer, ok? Também ele tem lupa, que pode selecionar assim, dá e terá mais zoom, se está pequenote, ok? So, tem aquele outro ali na lado, aquele que não usa mais para rotação, aquele é câmera, para fazer efeito de câmera, que não tem de move anchor point, que não tem shape, ele não tem ferramenta que não cria também. Então forma que chama, chama pen tool, não pode pressionar G no Excel, ele não tem text. A partir daquele é que esse efeito que é mais avançado, ok? Que ainda mostra os constante ainda avança com o vídeo aula, ok? So, são feitos de 100%. Você pressiona V para ver para aquele coisa, então elimina aquele, delete. Por exemplo, imagina que fosse um quadrado, um shape, por exemplo assim. Li si N tene fill, ali si N tene stroke. Stroke é kuzê? É kes pretu ki ta parse na ladu. Por exemplo, pode pôr pretu, pode subi li sin, ok? Nu sema ki ta parse, pôr pretu, nu sema ki ta parse, ta ta subi, ta ta dixi, ok? Ma kel-la mi N ka krê, por exemplo, sema ta pôr zeru, ok? Sen paga kel-li, más o ménus kel-la ki N sta mostra nhos. Bon, si N adisiona un testu, por exemplo, pode pôr li sin i KTV, ok? Kontrol A, sen pô-l na kel move anchor point li pa meiu, ok? Ki N ta pode edita-l más sabi, N ta ajusta-l sin na meiu, ok? Na bai bai horizontal i vertikal, ok? I si nu ten parágrafu di testu, por exemplo, si nu poi más pa li, testu ta fika pa ladu la, si nu poi asi, ta fika pa ladu, ta dipende di ma ki nu ten nos testu, ok? Si nu el na meiu, i si nu ten preview, undi ki nu ta klika pa nu oia nos vídeo, ok? En tempu, por exemplo, li si nu li na timeline, nu da li na kel-li, el ta fase renderizason la, ok? Ma li si ka ten ninhun efeitu, ninhun animason, dja pur isu ki sta bai rápidu, ok? É só kel-li kel tempu ki N krê pa faze kel renderizason i pa salva kel projetu komu vídeo, ok? Li si nu tene barra di karakter di testu, li si nu tene kel easy and easy ki é un script, ok? Ki mostra la na otu kanal ma ki ta instaladu, i tanbe kel otu li move anchor point tanbe ki mostra tanbe na otu kanal ma ki ta instaladu, ok? I pa ke ki ta sirbi? Move anchor point sima nu sta li si el ta danu kel un pontinhu li si ok? Ki é pontu undi ki nu pode kumesa a partir di nos animason, undi ki kel animason ta kumesa ta funsiona, ok? Pur izénplu, si N pode raspa-l tanbe ku kel-li, ki N ka ten el, N pode pô-l undi ki el sta, má mi ta kustuma más uza ku kel-li i ta alinha el más sábi, ok? So, i si N pô-l un animason li sinplis sô pa nhos odja ma ki ta funsiona, li sta na parti N ten effects and presets, undi ki nu pode atxa txeu efeitu i presets, ok? Sima nomi dja fla. Ten animason tanbe li si san, si nu un sinplis li na testu, i si nu ta ben nu ta atxa monti tipu di animason, nu ta skodje kel-li pa testu. Pur izénplu, nu ten kel-li ki é blur, ok? Nu ten monti tipu di animason, si nu tinha sô testu pa nhos odja sima ki ta funsiona. Pur izénplu, dja N da kel-li, ta rasta, sima ki ta funsiona kel-li, kontrol Z, pa meste-l, pur izénplu, kel-li. Ta ki ta funsiona. Ok? E ten monti tipu di efeitu ki nhos pode i uza la pa nhos kuza, ok? So sa adisiona kel-li, nhos ta odja kuma ki ta fika. Imajina ma N kre edita-l, N ta da silisiona kel-li, si na timeline, N ta presiona tekla U i N ta atxa-l si N pode pô-l más pertadu, N pode pô-l más largu, ki é tenpu di durason ki el ta dura pa faze kel efeitu, pa faze kel rotason na kazu. So N presiona pa kel, N ka meste kel efeitu li, kontrol Z, kontrol tudu, sa N ilimina kel testu li, sa N kria li si N fika ku el karkadu, ok, N ta atxa várius otus kuza li si, pur izénplu, si un strela li si, N pode kria un strela, ok, nu sô edita si un strela, pode muda di kor, pur izénplu, pode burmedju ô kualker kor ki N kre pô-l la, ok, si nu ta muda kor, nu ta skodje kor, pur izénplu asi, ta da ok, pontu dja fika la un strela, ok, si N paga-l tanbe N ka meste-l. E kel-li minus é kuza sinplis, imajina si nu kre inporta alguns vídiu ô kuza, ok, N ta da 2 kliki, N ta spera e abri kel janela, N ta inporta kel vídiu undi ki N kre. Pur izénplu, si N kre inporta kel vídiu li, N ba selesiona N da open. Ok, nton nos vídiu ta abri sin, basta N rasta li sin pa rasta li sin pa nha timeline. E ta e ta prenxi totalmenti pamodi kel vídiu ki sta li sin e ta mesmu di akordu ki nu kuza. Sima nu pode odja li sin, e ten 1080p, ok. Kel projetu li tanbe ten 1080p, tanbe ten mesmu konfigurason, ok. Pur isu ki ta ta kika, ta kika konpletamenti. Si vira speak note, si ka ta kibra na kel-li, basta fika ku el kilisionadu, rasta-l, larga-l li sin, ok. Oi, fika azul, ta larga-l, el ta kria un novu konpozison pa el, ok. No el sin dja kria un novu konpozison, ok. So pode elimina-l, yes, ta delete, ka meste-l. Vídeo li tanbe ta delete, ka meste, ok. So sa mostra-m ki ta funsiona animason, son poi kel-li tudu pa baxu. Mostra nhos un animason básiku li, só pa nhos ten ideia. So li si N ta adisiona, pur izénplu, un, un, só N adisiona kel retangulu li, mais ou menos asi. Só N poi kel-li na meiu, só N alinha retangulu tanbe pa meiu, li si na align. Si align ka sta parse, nhos ta ben li si na Windows, nhos ta atxa li si align, ok? Kel move anchor point li, lenbra ma ka ta parse na di nhos pamodi kel-li é un preset, é, kel-li é un script, ok, ki N instala la. Ok N ta mostra nhos na video aula Aliás, dja sta la na video aula Nhos ta konfiri link la na deskrison di video, ok? So, sen minimiza kel sison Sen pode un efeitu Sen pode scale Sen tra kel-li N ta poi mais ou menos asi. 0. Ok? Ok, sta li sin, na começo na pôr 0. Ok, também tem lição, e fica esse resultado final que é 100%. Ok? Mesmo coisa que eu fazer. Ok? Então, Ctrl D, então funciona rotação, então mudar mais ou menos, então funciona Shift, então vou que fica mais ou menos assim. Ok? Ups. São 180. 180. Ups, Ctrl Z. 90 graus. Ok, tu vendo 90 graus. Então fica mais ou menos assim, ok? Você check. Feito básico mesmo, que não faz igual assim. Ok, meninas? E aquele mais ou menos funciona efeito. Imagina uma que era seleciona trouxe U. Seleciona trouxe que é o keyframe ali que aparece azul. Depois pressiona F9. Depois um easy easy, ok? Que é tipo de um gráfico que é uma suavização. Se não ele traz mais ou menos assim. Ok? Não é que fica bem, isso é normal. Só até que mais bem. Então, você trabalha só aqui um quartinho ali, ok? Para selecionar a sessão, da botão direito, seleciona Trim Comp to Work Area. Area, ok? Pronto, já pensei está. Precisamos apontar a lição. Viu? Só isso? Só é mais ou menos aquele aqui que frame tá funciona, ok, meninas? Se você quer fazer feito de vídeo profissional, pode muito fanhoso, não fanhoso. Esta fosse assim é feito de vídeo profissional assim, mas o que eu sei que tá fazendo primeiro. Primeiro eu sei que tá bem nadar primeiro. Nós fazemos as cortagens, as editagens, ok? Ele não tá fazendo tudo coisa, ele tem um coração de cor ali, ok? E tem tudo coisa, ele tem um plugin que não tem instalado, por caso de moça não tem instalado, por exemplo, tem também aquele que ele tem um X efeito de plugin, tem um X plugin nele. E tem também aquele também, que aquele também, um plugin também que está instalado. Mas tem muito efeito, tem um outro que é tem um aquele que é aquele. Aquele pode ter utilizado ok, que é Magic Bullet Suite. Ok, tem muito tipo de efeito nele, só para só, que não mostrando ele mais para diante na tutorial, ok? So, meninas, é só aquele básico ali que nós mostrando as gostam ali, ok? E então espero que vocês gostem daquele tutorial ali. Pô, After Effects, meninas, eu tenho muitas coisas de China, por isso que eu estou conseguindo mostrar ele todo no mês. Porque senão fica com muito tempo de vídeo, ok? Por isso que eu estou mostrando pouco a pouco, porque o tutorial só faz um X tutorial naquela área ali. Então mostrando tudo pedaço a pedaço, quando está bem. Se não está fazendo um curso, hoje está para um novo truque, ok? Mas eu recomendo se quem gosta de tutorial mod, nós sabemos After Effects, nós exploramos, nós o que nós está fazendo. Nós está fazendo, nós está fazendo, nós está treinando, fazendo para nós conhecer onde nós está, cada um de ferramentas, ok? So aquele que é mais um tutorial que nós mostramos, nós esperamos curto no próximo tutorial, ok?